Napaddampengi ri Puang Allah Ta'ala tomatoanna, illa istijaba lahu, insya Allah, Allah menerima itu. Itu Nabi yang mengatakan seperti itu. Najamin Nabitta itarima paddoangetta. Kemudian, yarettokki appalang, iyaro nangnge tau melo doangi tomatoanna, yaddampengi toi dosana, nasaba barakka'na parellau doanna lao ri tomatoanna. Jadi, saya minta kepada ananda, anu iyaro ilalenna tu tau pura massempajang, pasti engka doa-doa wirid, yasengnge wirid. Anu mattentu iyaro de nengka napaji baca. Makessing tu narekko engka wiritta, aja na sembarang doa. Ya, kami mettu ero doa mattentu. Nah, iyaro doa mattentu patama iye. Aga ero makkeda, "Allahumma ghafir lahu," iyarega tu makkedaki, "Rabbi ghafirli," e Puang, addampengekka, "wali walidayya," nennia to dua pajajiakku. "Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira," amasei iya dua pada toha namaseikku wettukku biccu. Engka tu nabaca tu imangnge narekko mallebbangngi, "Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana sigara." Yako mega ki ero, imangnge ero, nanti nabaca ero. Napacce manenni. Tapi narekko idi baca balaleta ya, kada banni, "Rabbi, e Puang, addampengi to dua pajajiakku, amasei to dua pajajiakku, pada toha namaseikku wettukku beccu." Insya Allah narekko tapanennungi ro doae, natarima tomatoatta ri laleng kuburu, kemudian idi yaddampengi tu dosata nasaba barakka'na ro naparellau doatta. Itu saya minta supaya itu menjadi wirid. Supaya itu dijamin oleh hadis. Itulah bentuk pertama, pedecengnge lao ri pajajiangnge narekko mate. Yang kedua, ayatasaddaqa, sidekkangi. Itulah sebabnya biasa tu ku masigi ku Ramalangi banyak sumbangan-sumbangan untuk almarhum, insya Allah diterima itu. Ya. Pak, mega to tu pendapat-pendapat ulama yang lain, idi de to sependapat ero. Jadi ini dena diterima ya tu. Mappattuni amala'na, sinantu mati rampeng keteranganna yang hadis yang menjamin seperti itu. Assidekangi. Baik bentuk makanan, mappanreki, niakangi tomatoatta. Misalnya iwani kan, turuki, engka koromai tappanreang, engka melo yassedekah dan sebagainya. Taniakan manengi lao ri tomatoatta. Ya, harus disertai dengan niat. Maka di sininna ro appalanna panreku, appalanna baca korakku, appalanna passidekkaku, barattu ya appalanna pallori to dua pajajiakku. Insya Allah lettu. Ya. Itu yang kedua, tasaddaqa. Kemudian yang ketiga, silaturahim. Artinya, ero idi massilessureng senantiasa sipakalebbiki, sipakarajaki, aja ga siabboko-bokor. Nasaba maladde tu maressa tomatoatta narekko idi mau maddimonrina sala-sala. Itu biasa mega terjadi. Narekko mateni tomatoanna, tabbure-bureni, dena gaga persatuan, dena gaga pangajari. Sehingga ya pada leona mani melo napigau. Sibaccini, dena gaga siajeng, apalagi narekko masalah mana dan sebagainya, banyak seperti itu. Pasiama-pasiama ero. Kemudian tega ro sahabatna tomatoatta tempona to, to tapasisumpu ero itu silaturahmi. Aja tapappetti. Narekko ero tempona to engka sahabatna tomatoatta, tapatterru ya. Senantiasa kita jalin terus yang namanya itu tiga bentuk. Jadi wenni pegau salah satu bentuk doa. Saba maddeppu-deppungekki mabbaca Yasin gara-gara usahata idi lapong ana. Teman lebih ke hadir. Nah, ini hadisnya. "Idza mata ibnu Adama inqata amaluh." Ya, itulah hadis yang hadis selesai. Narekko mateni tauwe mappettu amala'na. Yasengnge mappettu amala'na, dena gaga amala'na wedding, dena nappuasa, dena nassempajang, dena naga mappettu. Kecuali illa min salasin, kecuali tellu dena pettu. Iyaro tellue dena pettu, namu mate sette engka. Aga iyaro? Sadaqah jariyah. Passidekka mallari. Cinampa mati ni rampe hadis ero, memang yang ku masadda passidekka mallari. Ya. Kemudian yang kedua, waladun saleh yad'ulah. Engka anak nasaleh, iyaro anak'e makessing ampena beribadah kepada Allah siama-ama, kemudian senantiasa mendoakan orang tua. Ya waladun saleh yad'ulah. Engka anak nasaleh simata millau doangengngi, de nappettu itu. Jadi, alangkah bahagianya seorang orang tua, kedua orang tua yang meninggal dunia, senantiasa anaknya di dunia senantiasa berdoa setiap selesai sholat. Apalagi ilmu yuntafa'u bih. Purai mappagguru, apalagi kan almarhum kita kenal persis, kita guru, metta ladde mappagguru, maega naro siswana, maega na siswana mita deceng. Alhamdulillah, mudah-mudahan pahalanya mengalir kita. Ilmu yuntafa'u bih. Sininna ero pura napagguru almarhum, na iyanaro nassabari naita deceng, iyanaro nassabari nancaji polisi, iyanaro nassabari nancaji tentara, iyanaro nassabari naengka bettuanna pengetahuan nakkeguna tuo ri libo'na. Oh, mappahalana mengalir terus kepada almarhum. Iyaro kessinaro narekko puraki mappagguru. Oh, iya. Ya. Santai poto magguru, mega dena, kana gurutta mancaji polisi, engkana mancaji tentara, engkana nassabari na tosi mamadeceng, maka itu pahalanya dikirimkan kepada almarhum guru-gurunya itu. Itulah hadis yang memberikan jaminan kepada kita. Jadi jangan ragu dan jangan ragu-ragu. Yakin saja bahwa doa anak kepada orang tuanya pasti naterima Puang Allah Ta'ala. Tomabiki ke hadir, setengah-tengahna itu narekko mate tauwe. Ini sebenarnya de nawedding anu, haddese'na mi Nabitta ibaca nasaba termasuk masalah gaib. Yasengnge masalah gaib, de naga mitai. Iyanatu mega tau de namateppe. Itu mega tau makkukkue bicara, naseng niga si mita tai calla ri kuburue. Aga mate, aga buru, aga icalla. Na mega mopa tu mappakkoro, sehingga de nassempajang, de nappuasa, ayara panrasa-rasa le. Banyak seperti itu. Makkukkue mega mopa. Kenapa? De napercaya. Iyaro idi yasengnge to mateppe, yasengnge selleng, itu termasuk rukun iman. Rukun iman yang kelima harus kita percaya ke kehidupan akhirat. Yaumul akhirah. Ya. Itulah rukun yang kelima. Nah, iyaro akhirat pertama narekko mateni ki lino, kita pindah ke alam barzah, itu sudah mulai masuk di situ. Maka hadis Nabi itu makkeda, iyaro mula-mula tempat ri akhirat adalah kubur. Nah, iyaro esso ri munri de gaga, iyapa nengka esso ri munri matu kuburani kama lino, mati manengngi tau yolo. Ninappa ipatokkong, ninappa rihisab, ninappa rihongko iyaro suruga sibawa ranaka de bajang. Na tegi bale monro to mateta, lette i onrong lao ri alam barzah, kuburu asenna. Nah, yakuro kuburue taro bacaan ki siddi hadese, bagaimana keadaan kita di alam kubur. Kade Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ahadakum idza mata urida alaihi maq'adahu bil ghadati wal asyi. In kana min ahlil jannah fa min ahlil jannah, wa in kana min ahlin nari fa hiya min ahlin nar. Yuqalu hadza maq'aduka hatta yab'asakallahu yaumal qiyamah." Rawahu Muslim. Ini hadis hasan. Jadi, kama apikkui keadaanna tauwe ki lalenna kuburue. Engkaga pappenyameng, engka toga paccallang. Nah, biasa engkalinga ke dicalla to mate. Ipaknyameng-nyameng to mate. Iyana haddese'na rampe Nabitta. Makkeda, "Inna ahadakum," majeppu kutu mennang, "idza mata," narekko mateko, "urida alaihi maq'adahu bil ghadati wal asyi." Setiap pagi dan sore, setiap siang dan malam, ifitangngi onronna. Iyaro, yaitu suruh, yakuro laleng kuburu, depa naonroi, tapi naitani. Narekko iyaro tauwe to madeceng, to lise suruga, suruga na simata naita esso wenni. Simata naita, pada ko manontong televisi magare. Narekko manontong televisi ki, iya metto hari puji rita feeling. Na desa tu ni sedding naranda siaga berjam-jam, nasaba manyamengngi, mappakkutoni ro matu. Weh, ku suruga kaniro onroku kasi, anre-anreku kaniro, kaniro. Dena naseddingi. Ya, itulah nikmat, itu hadis itu. Ih, ya, narekko to lise suruga, ifitanni suruga esso wenni. Ya, hanya melihat saja. Itu satu nikmat itu. Ya. Wa in kana min ahli nar, wa in kana min ahli nari, yang mana rekko ero tauwe to maja, ya, isengnge to maja tentu de' natasalai. De' gaga amala'na, de' namateppe. Ya, Iyana ro nangnge de napercaya seng engka esso ri monri. Aga naita ranaka. Naitani api makkukku matu ibaru itunu. Naitani ulae kukku matu egani pitto ko dan sebagainya. Tentu masessa maneng denna. Ya, itulah bentuk siksaan dalam ini hadis. Ya, pappada kilona mimpi, mimpi yang baik dan mimpi yang buruk. Nah, makkeda koro Nabi sallam, yuqalu, rifadanni ku malaika e, makkeda iyanaro matu onromuro. Ya. Yuqalu haza maq'aduka. Iyanaro onromuro suruga ro, iyanaro. Ranaka iyanaro matu onromu iko. De napaja simata naita gangkanna kama lino nipatokko maneng te pemeng. Siaga tana te tu kuburu de nisseng siaga miliar tahun. Wa iya tu natokko te ri lalenna kuburu e kama pi lino, iya makkukkue to mateta ri laleng kuburu, engka manenni ri alam barzakh. Narekko pale to madeceng, dia istirahat dan mimpi yang baik, iya mana rekko to maja, dia de'na gaga yaseng istirahat nasaba narasakan iyaro anu bettuanna engkewe pantokenna tempona monro ri lino. Ya, saya kira ini saja saya sampaikan sedikit daripada kehidupan kita nanti di alam barzakh. Dan makkuanaro, tentunya di alam barzakh, aga maladde naparellu to mateta, doa. Parellu doatta. Itulah sebabnya, narekko makkatobba te ku Jumai, de nassa katobbana ko de nalo doangi to mate. Itu mancaji mette rokong. Sehingga ada satu riwayat, makkeda iya tu matu to mate narekko Jumai, dia, mereka semua keluar dari kuburnya untuk menunggu doanya. Khatib. Nabitta napatu-patukeng, kemate pada orane musallemmu, tettokko mello doangenni. Jadi selalu didoakan, selalu didoakan. Jadi itulah saya minta kepada hadirin dan hadirat, tentu engka maneng tu tomateta, tomatoatta ga mate yarega amma aga asenna silessuretta, aja tapaja simata mello doangenni. Bacangi surah Al-Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas. Sedikit saja, mungkin tiga kali, sama halnya narekko hatam Al-Quran dan sebagainya. Mudah sekali kita lakukan. Yang penting kita yakin bahwa Allah akan menerima pahalanya dan menjadi tanda keselamatan, mancaji kennana pappenyameng nennia pappesepaksan papparadde ri laleng kuburu tomateta. Sininna tau lebih hadir, saya kira ini yang saya sampaikan. Mudah-mudahan berkah. Mari kita berdoa bersama.